A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teꞈ chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh, 2017 hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ shiˍ yoˬ sheh ponˬ laˇ ve pa taw, 2018 hk'awꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ me la ve, bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ yanˇ chaw ceuˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ chaw ceuˬ, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ teh taˍ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon jaˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ liˇ ha liˇ cawˬ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve suhˍ hawˉ lo chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ liˇ ha liˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hk'e te cawˇ ve hk'e, awˬ caˉ leh k'awꞈ te leh tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ shaꞈ la ve yoˬ. G'a te la peuˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ceh tiˉ bon g'a piˇ sheˍ. Awˬ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ ve, aˬ hk'e ve pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ suhˉ ha suhˉ hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ caˇ leh, teˇ geh ha lehˬ, viˉ awˬ nyi chaw hpawˇ hpawˇ kuˬ piˇ taˍ ve hk'e teˇ geh coˇ daꞈ leh, aˬ hk'e tuˬ pawehˇ te tuˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shaꞈ la ve yoˬ. Shiˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Aˬ g'a hk'e ve awˬ hk'oˆ, pawehˇ g'a te ve awˬ hk'oˆ, g'a nyi kuiˬ g'a nyi chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon. A lo nyi sha jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui ca la maˇ pawˆ kaꞈ gu heh jaˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ law mehˍ. Peꞈ taˇ hk'aw bon kaꞈ te hpehꞈ ve mehˍ. กลุ่มแรกนะคะ เชิญพี่น้องจากคริสตจักร มาจากทางดอยสะเก็ดค่ะ Awˬ viˉ paˍ leh shaˍ lonˉ yawˇ laˇ, sheh k'ai laˬ ve yoˬ. Sheh chi chehˇ ve leh shaˍ lonˉ yawˇ laˇ yoˬ. G'uiˬsha jaˇ ve yoˬ, ngaˬ maˇ la loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yaꞈ nyi cawˇ ngaˬ hui awˬ ha taˍ hk'awꞈ chi a ve htaꞈ, teˇ pawˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh hk'e yaˇ k'o, teˇ kuˉ hk'aw maˇ kaꞈ yuˬ kuˉ hk'aw ve a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ teˇ kaꞈ le le meh tuˬ yoˬ. จากเป็นยุคแห่งเทคโนโลยีนะคะ เราก็ได้มีการถ่ายทอดวิดีโอเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีการอัปโหลดทางเฟซบุ๊กนะคะ ไปในช่องชื่นชมกันได้ ของพี่น้องลาหูนะคะ เพียงแค่เรามองเห็นชุดเราก็จะรู้แล้วนะคะว่า นี่คือพี่น้องลาหูนะคะ ชุดของเราก็สวยงามแล้วก็โดดเด่น Hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, Beˍteˍlaˆ ceˇ cawˬ le, hk'e k'o ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ sheh k'ai chehˇ ve cawˬ awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ paˍ leh yoˬ. Oˇ, G'uiˬsha gaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˉ poꞈ k'oˆ gaˇ G'uiˬsha gaˇ leh. chaw maˇ jaˇ-oˬ le. ตอนนี้ก็คนเต้นเยอะแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ Teˇ hkui k'o yaꞈ chi ngaˬ hui pa la te-a ve awˬ hawˉ hk'a biˇ k'ai tuˬ ve, yawˇ law ve, kuˬ piˇ ve hk'e le g'a bawˬ daꞈ ve pa taw ha lehˬ gaˇ, yawˇ taꞈ te puiˉ jaˇ mehˍ. ขอบคุณพี่น้องที่จากไปยังงานนะคะ ในทุกๆปีที่มาร่วมฉลองปีใหม่กับพวกเรานะคะ Shaˍ jaˇ le. Awˬ pon chaw uˉ tcuhˍ paˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ te puiˉ jaˇ ve. Chi mehˍ haꞈ yuˬ daꞈ chehˇ ve oˇ nyi mehˍ G'uiˬsha kaꞈ nyi. Hk'aˬ hk'e haꞈ yuˬ daꞈ ve k'o chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ mawˬ jaw k'o chi Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ daꞈ ve leh teˇ geh shiˍ daꞈ ve leh k'awꞈ cehˬ hawˉ k'awꞈ loꞈ e ve, awˬ hiˉ k'awꞈ te chehˇ-oˬ ve. จ้านะคะ ที่พระเจ้าให้เราเป็นพี่น้องลาหู่นะคะ Ngaˬ hui Laˇ huˍ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ cawˬ ve. ดังนั้นเมื่อเราเป็นพี่น้องลาหู่แล้ว เราเกิดมาในชาติพันธุ์นี้ สิ่งที่เราควรที่จะรักษาแล้วก็สืบทอดสืบสานกันต่อไป ก็คือประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ A shu yawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. ประเพณีวัฒนธรรมที่เรา Teˇ pawˆ lehˬ, nawˬ mvuhˇ hkawˇ tehꞈ k'oˍ dawˇ shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ kuiˬ jaˇ-oˬ meh. Chi hk'e te laˇ-oˬ, ngaˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ cawˬ chehˇ maˇ g'a k'o, k'awꞈ te gaˇ ve le. Taꞈ teˇ g'aˇ, ngaˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'a tuˬ ve chaw cawˬ haˉ ve lo ngaˬ taˇ te caˇ. Awˬ bon te leh hk'aˬ tehꞈ hawˉ ve yoˬ. Htawnˍ meh hkui chehˇ a. lehˬ nyi suhˍ jaˇ-oˬ mehˍ le. Hk'a jaˇ-oˬ, hk'a loˍ laˇ loˍ mehˍ. Awˬ lehˬ nyi a, awˬ yanˇ gaˬ mehˍ ce law mehˍ. Yaꞈ maˇ Laˇ huˍ yaˇ aˉ hk'aw chehˇ a law k'o, ha tawˇ la tuˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ yaꞈ nyi htaꞈ hk'e a tuˬ ve le, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ peuˬ laˇ k'o, g'aˇ jehˇ leh, a shawˍ piˇ daꞈ peuˬ k'o, bon lawˬ a leh chaw hk'oˆ hpawˇ ve k'oˍ piˇ a ve mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a teˇ geh tehꞈ k'awꞈ, nyi teˇ chi nyi k'awꞈ, awˬ hk'aw chehˇ leh maˇ k'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw g'a ga ha lehˬ la G'uiˬsha k'oˆ a g'a la ve pa taw ha lehˬ caˇ ve. Dawˇ law jaˇ leh, lehˬ k'awꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ taˍ leh taˍ teˇ geh, taˍ teˇ pawˆ teˇ g'a g'a k'awꞈ taˍ teˇ geh g'a dawˇ law jaˇ. Awˬ yanˇ chi maˇ gaˬ daꞈ ve. yaˇ hk'a lawˬ e k'ai ve kaꞈ. Awˬ viˉ teˇ g'aˇ taˇ meuˇ chehˇ mawˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ mehˍ. Awˬ lehˬ miˇ a ga ce awˬ A lo kaˇ laˇ kaꞈ awˬ ha k'oˍ jaˇ mehˍ, hk'aˬ viˉ teˇ g'aˇ. Shaˍ jaˇ mehˍ yawˇ kaꞈ. Awˬ tehˬ leh uˉ maˬ, taˇ kiˇ awˬ laˇ. A lo, yaˇ miˇ-oˬ, g'a meuˇ g'a maˇ na. Kawehˇ hk'a dehꞈ te aˉ mehˍ, awˬ shehˍ ma g'a ciˉ k'awꞈ yawˇ e ve yoˬ. Chi hk'e te a laˇ mawˬ leh mvuhˇ hpawˇ chiˇ awˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Caˬ mehˆ, caˬ mehˆ htaꞈ laˇ, caˬ mehˆ htaꞈ te a laˇ mawˬ leh awˬ leh mvuhˇ hpawˇ chiˇ awˬ. A lo, teˇ hpaˍ kaꞈ htaꞈ jaˇ ve, teˇ ceuˬ te a laˇ mawˬ. Hkawˇ ve te jaˇ ve yoˬ. Nawˬ sha jaˇ law mehˍ leh. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ taw hpehꞈ jaˇ mawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve maˇ k'oˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ, G'uiˬsha hk'a sheh kaꞈ maˇ k'ai law mehˍ. A lo teˇ hk'awꞈ k'o ka k'awꞈ kuˬ ce. Teˇ hk'awꞈ yaˇ chaw kaꞈ Laˇ huˍ geh laˬ k'o Laˇ huˍ hpehꞈ-oˬ ve. Maˇ hpehˇ taˍ sheˍ le. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ daꞈ sheˍ law ciˉ. A lo awˬ yanˇ awˬ leh awˬ leh miˇ a te awˬ miˇ a kaˇ ve law mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ meuˇ a kaꞈ hui gaˬ awˬ lawn mehˍ haꞈ viˉ teˇ g'aˇ. A lo nawˬ hui daꞈ jaˇ ve chi teˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'oˆ ve co paˇ k'oˆ ve. China ve a nyi chi teˇ maˬ. Haˉ haꞈ yuˬ-e shaˍ tuˉ sheˍ. Nawˬ hui กรรมการ haꞈ yuˬ daꞈ lawˬ. A lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ pehˬ jaˇ-oˬ k'o, ngaˬ maˇ Laˇ huˍ yaˇ cawˬ ceh te ve k'o le. Awˬ bon jaˇ le, te k'o ceˇ caˬ awˬ ta naˉ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ fuiˍ nawˬ pehˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ miˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve hk'awꞈ liˇ ha liˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laꞈ sheh htaꞈ daꞈ le. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˇ awˬ ta te leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Neˇ hk'awꞈ chi nyi haˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha Mvuhˇ pawˆ teˇ suhˉ k'ai maˍ k'o, nyi kaꞈ k'oˆ shawˍ k'oˆ ce huˆ mvuhˇ pawˆ teˇ suhˉ ve k'oˆ ve, yawˇ mvuhˇ pawˆ nehˬ ve k'o shehˆ yoˬ. โยมอะ เราตัวใหญ่หรือเปล่า Chi hk'e ve laˇ, ngaˬ maˍ iˉ tehꞈ hpawˇ a nyi hk'awꞈ nawˬ hk'awꞈ htaˇ htaˇ k'ai leh, chehˇ paˍ mvuhˇ ve laˇ. Nyi shehˍ teˇ chaw miˇ yoˬ. A miˇ a liꞈ hkawˇ k'a sheˍ. Teˇ shehˍ teˇ chaw la liˇ a. Ca te, ca te. พ่อถ่ายหน้าลูกไหม ดาราทำยัง ทำแล้ว ได้เขาสอนลูก Ngaˬ kaꞈ teˇ chehˇ law, ngaˬ kaꞈ teˇ chehˇ ve. ดูอันนี้รู้มากเลยว่ามันเกี่ยว ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ นิ้ว Teˇ hkeuˉ nawˬ chaw. K'awꞈ maˇ g'aw puiˉ k'oˆ ve. Loˉ nawˬ jiˇ pawˆ gaˬ mehˍ. Chaw paˇ teˇ pawˆ faˉ sheˍ, chaw paˇ. Loˉ chaw faˉ sheˍ loˉ. Aˉ hk'e lo nyi. A yaˇ. A te oˇ nyi. Ngaˬ kaꞈ maˇ te mehˍ te k'oˆ hk'e te leh. Maˇ heˆ. Cawˬ taˇ hk'e te k'oˆ shu a. A pa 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 pa. Ngaˬ shiˍ-oˬ, ngaˬ pa. Taˇ te, yaˇ paˍ g'aˇ taˇ te. Awˬ na te tuˬ k'o, a te. Ha ca bawˆ ve sheˍ ceˇ k'o, a lawˬ meuˇ kaꞈ ha ca bawˆ ve sheˍ ceˇ k'o.